Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче православи тӗнне тытса пыракансем Турӑ ҫуталнӑ куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑхра ӑна панулми сӑпасӗ теҫҫӗ. Ҫавна май чиркӳсенче сӑваплӑ литурги иртет. Православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв панулми сӑпасӗ. Ӑна мӗн авалтан пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак кун панулмине тата ытти улма-ҫырлана чиркӳре сӑвапланӑ. Турӑ пилленипе панӑ пурлӑх пулнине ӗненнӗ. Малашне сӗтел улма-ҫырлапа пуян пултӑр тесе пил ыйтнӑ ҫӳлти хӑватсенчен. Ҫак ҫимӗҫе ҫыртнӑ чухне те уявра вӑрттӑн ӗмӗт пирки шухӑшланӑ. Вӑл пурнӑҫланасса ӗненнӗ. Панулми уявӗпе ҫыхӑннӑ сӑнавсем паянхи кун та упранаҫҫӗ. Халӑх сӑнанӑ тӑрӑх иккӗмӗш сӑпас кунӗнче ҫанталӑк ӑшӑ пулсан кӑрлач уйӑхӗнче юр сахал пулӗ. Пукрав кунӗ те уяр тӑрӗ. Ку уяв ҫу вӗҫленсе пырасса, кӗр пуҫланасса палӑртать. Сӑпас хыҫҫӑн каҫсем те сивӗрех пулаҫҫӗ.